Ok, ntawm no yog kuv cov kua txob lawm, qhov pib tuaj de xwb. Kuv twb de ob peb pluag noj los na, tsis pom txi txi no lawm. De tsis tas li os cov me kwv tij. De tsis tas li, puas muaj leej twg tuaj pab kuv de os? No kua txob, kua txob xwb. Zaub los muaj ho, kua txob los muaj ho. Kua txob mas ntau li ntau os cov me phooj ywg. Tsis muaj nyiaj ces tuaj de kua txob noj ho lawm. Hmoob Mes Kas mas tsis muaj nyiaj mas tuaj de kua txob noj ho na. Nej cov Hmoob Nplog tsis txhob xav tias peb cov Hmoob Mes Kas txhua txhua tus yuav muaj nyiaj lawm. Peb tsis muaj nyiaj, peb ua teb, peb ua teb noj xwb. Peb tsis muaj nyiaj thiab lawm. Koj saib tej tsob no, qhov no yog zaub, no yog tag nrho. Cov no ces tsis muaj nyiaj ces tuaj yuav, tuaj ua tej zog noj xwb lawm. Hmoob Mes Kas mas tseem khwv tshaj Hmoob Nplog thiab lawm. Ua teb tas hnub tas hmo. Tam sim no cov mos lwj no tseem los noj kiag cov niag phav Hmoob no thiab na. Ua cas koj tsis de koj cov zaub noj na, tsam peg kab muab noj tas na ni los? Koj tsis de ces pliag ces kuv coj kuv cov lub noob tuaj de ntag ho. Kuv xim ne, pliag los muab noj tas ces paub tias paub li mas no xwb mus. Ces koj saib, xyoo no xav tias yog muab cav ua na, cav ua na, ntuj fab fab xwb os. Koj saib, cov no mas haib li haib lawm. Poob hauj lwm tas ces tsis muaj nyiaj ces tuaj ua teb noj lawm.